limakhazikitsa chifuniro cha Mulungu mmoyo wathu kapena pa dziko lapansi. Mateyu 6 verse 9. Pemphero limakhazikitsa chifuniro cha Mulungu mmoyo mwathu kapena pa dziko lapansi. Pemphero ndi njira yokhazikitsira chifuniro cha Mulungu pa dziko lapansi. Pemphero ndi njira yokhazikitsira chifuniro cha Mulungu mmoyo mwanu. Amen. Now, chifuniro cha Mulungu tichidziwe. Chifuniro cha Mulungu ndi chimene mawu a Mulungu akunena. Amen. Chifuniro cha Mulungu ndi chimene mawu a Mulungu akunena. Mwachitsanzo, Isaiah 53 verse 5. Akuti ndi mikwingwirima yake ife tidachititsidwa. Ndekuti pamene munthu akudwala chifuniro cha Mulungu ndicho kuti munthu achire. Komano machiritso sabwera kufikira munthu atapemphera ndi kukhazikitsa machiritso. Chifukwa pemphero ni njira yokhazikitsira chifuniro cha Mulungu m'dziko lapansi kapena mmoyo wa munthu. Amen. Kwa munthu amene ali m'mavuto ndi chifuniro cha Mulungu kuti munthu ameneyo apulumutsidwe m'mavuto ake. Ndiye timapemphera kukhazikitsa chifuniro cha Mulungu chilicho chimene choncho. We establish the will of God through prayer. Amen. Now, prayer produces spiritual power and enables us to exercise spiritual authority. Pemphero limatulutsa mphamvu za uzimu zimene zimatithandiza ife kubweresanso kuyenda mu ulamuliro. Pemphero limatulutsa mphamvu za uzimu zimene zimathandiza ife kukayenda mu ulamuliro ngati Khristu. Tawerenga Luka 10 verse 19. Ndakupatsani ulamuliro woponda njoka ndi zinkhanira, ndikugonjetsa mphamvu zonse za mdani, palibe chimene chidzakupwetekani. Akuti ife tapasidwa chani kodi? Mphamvu. Tapasidwa ulamuliro oponda pa njoka ndi chani kodi? Zinkhanira. Ndakuti ndi pachani kodi? Ndikugonjetsa mphamvu zonse za mdani. Ndikugonjetsa mphamvu zonse za mdani. Ndipo palibe chimene chidzakupwetekani. And let me tell you this. Munthu otembenuka mtima si munthu wanga. Si chani kodi? Si munthu wanga. Munthu akamulandira Yesu amakhala kuti ali mwa munthu ameneyo. Otero kuti ufumu wa kumidima ukamationa tsopano sumangotiona ngati mene tilili anthu, koma umaona chimene tanyamula ngati anthu. Mwanipesa bwino bwino. Now, mphamvu za uzimu zimachokera mpemphero. The more prayerful you are, mochulukira mete mapemphera, the more spiritually powerful you become. Pamene umakhalanso munthu wamphamvu mu uzimu. Mwanipesa bwino bwino. Now, dziko la uzimu dziko la uzimu limayenda mu kuwala, limayenda mu mphamvu. Kuti munthu akapange dominate, kuti munthu akalamulire mu dziko la uzimu, pamayenera kukhala zinthu ziwiri. Munthu kuti alamulire mu dziko la uzimu akuyenera kukhala ndi mphamvu za uzimu, kapena akuyenera kunyamula kuwala. Are you getting me? Now mundiyang'ane ndifuna ndikuze kusiyana kwake. Munthu amene amawerenga kwambiri mawu a Mulungu amanyamula kuwala kwakukulu. Because mawu a Mulungu ndiye nyali ya kumapazi kwathu, ndi kuunika kwa panjira kwathu. Muza kuti Yesu ndiye mawu etu, ndiye kuti iye ndi kuwala. So when you read the word of God, you carry light. Are you getting me? Light is getting brighter. And remember, light drives away darkness. Now, kwa level ya kuunika kwako, imatanthauza so level ya mdima umene ukhoza kuthamangitsa. So the more the word of God is in you, the brighter you are in the spirit, the more you can dominate over the works of the darkness. Are you getting this? Yes. Number 2, prayer. Prayer imabweresa dominion, because the more prayerful you are, the more powerful you become. That's why, do you know, the devil amakonda upanga attack zinthu ziwiri zimenezi. Devil amayesesa munjira ine iliyonse isamawerenge mawu. And in fact, munivesere kuli ziwanda zimene zinapangidwa assign kumidima kuti zipereka ulesi wa mawu a Mulungu. Kuli ziwanda zimene zinapangidwa assign kumidima kuti zipereka ulesi wa kupemphera. Because if somebody is prayerful, the devil is properly defeated in that time.
Are you getting me? Amen. Bosa sinamuzene bosa siya ubembera ini. Bosa siya werenga mawu. Maziwa jani. Muntu kamamvetsera mawu muzimu wako maziwa chimene uchitika. Olo maganizo ako asamvetsetse. Koma mzimu wako matola wako kanthu. China chake chimakhala kulowa mzimu wako. Increase the intake of the word of God. Cholinga chathu chona kuti every day muzimva mawu. Every day muziona ko verse. So we try to clippy, tiponya verse, nditenga teaching wanda abwereza. We want you to know the word of God. We want your speed to be fed. Mzimu wanu uyetsedwe mzimu wanu kuti mukule muzimu. Kuti munyamule kuwala kwekulu. Amen. So we want you every day to pray. Before you get by Thursday, but the online prayer session. We want you to pray because I'm telling you, if we can rise in prayer, the devil will not have power over us. Ndemuntu ulamuliro wako ukozo kwani wapasidwa ulamuliro koma ulamuliro sukuteka kugwiritsa ntchito chifukwa china kuti mphamvu zoyenera kukhala kuseri kwa ulamuliro ko ulibe. Amen. Ndikambe ichi Mkhristu aliyense ali ndi ulamuliro pasana na njerekezi. Koma si Mkhristu aliyense amene akukwanisa kugwiritsa ntchito ulamuliro because Akhristu ambiri alibe mphamvu zokwanira kuti akachite mu ulamuliro. Izi timapanga ndimakuwuza kuti unabwera mwana uja mati ndani achitwa Glory Miles. Wabwera mwana uja munthu anali atatenga misala. You see that? Zimene zijazi sikuti zimangochitika. Zimatengera kuti kodi munthu amene akupempherayo ali ndi ulamuliro otani muziko la uzimu. Because ukhala kuti nalibe ulamuliro mwina munakangova kuti anakwakudwa tuku. Amata apemphere munthu kuti munthu wake sukuyenda. Tikamba pano tikaone ali kupinzi. Ino anasikia zona zinada. Tifanya analibe ulamuliro okwanira. Are you getting it? So mukamba kuti titampempherera misala ina pano ineyo anomandizo kuti misala imandiopa because ndapemphera pa misala atatu njira. So panopa ndikamakhala mazo I think misala imandiopa. Number 2 ni mazo kuti munthu unalesa amene ali nthawi yake yochira yakwana. Olontaka kuti wangondipira phone kuti ndimagona ngomuzotoka chiyama kachira. Because zimene zijazindire timamvana kumubwira. Pano pane mazo ndikampemphera munthu apite kunja akumapita. Oya. So, I have seen God in many ways. Amen. In healing, in deliverance, in fulfilled prophecies, in jobs, in business. And we know the grace and chito can be. And I'm big mamutsi vano akawangeza chito. And I remember over 20 jani kadwa ni mboni over 50. Tinaita utaipa. And 3/4 ya mbona la chito. UNICEF, Jani, and what have you. I declare, if you need a job, just go and get a job. In the name of Jesus. Amen. So, makamba sa ulamuliro kuti ndi ulamuliro umakula chifukwa cha kuti chapemphero, chifukwa cha kudziwa mawu. The more prayerful you are, the more powerful you become. And I'll be prayerful. And I'll be powerful. Amen. Now, pemphero limaumba it builds our intimacy with God. Limaumba chikondi chathu ndi Mulungu. Tima chiyanjano chathu chimakhala chikulu kwambiri ndi Mulungu. The more we pray. Tinene chonchi ubale wina uliwonse umakula chifukwa cha kulumikizana. Timati communication is the backbone of every relationship. Kulumikizana ndiye gwero. Yes. Ubale umakula ndi kulumikizana. Ndikubwezeni mbuyo. Izanucha mbe mkazwana naye koyamba simacheza kwambiri mangocheza mwina muovana mawo wabano kwanja zanucha macheza kwambiri. Now because you were communicating, relationship inakhalira ngoti ikukula. Are you getting me? Intimacy yanu yoti kumamvesesana kwanu kumakhala kuchanjana chanu ndi Mulungu chimakhala chakatikati. Izombalira kusa pemphero limatitsegulira chitseko cha mavumbulutso. Prayer unlocks a dimension of revelation. Chimatsegula mulingo wa mavumbulutso. And ndifuna ndikuwuzeni kufuna kuti Mulungu akuyankhule pamene supemphera itakuyankhuleni mizimu iyo. Zitakuyankhuleni zona. Are you getting me? Yes. Nimafuna Mulungu adzindiyankhula, nimafunitsitsa adzindiyankhula. Sizovuta atu. And let me tell you this.
munthu amene azabwere ndikuyiwa pagome kuonesa ngati kuti mulungu amayankhula ndi iye khayo kapena amayankhula ndi anthu ena ake okhawo. Koma ndiyankhule izi sindikudziwa koma mulungu andithandize. Utumiki wa uneneri utadzuka utayamba kubeba, panali aneneri ena ake amafuna azionesa ngati kuti mulungu amayankhula ndi aneneri okha, kuti ngati iweyo mulungu ifeyo sangatiyankhule patoka. Ndi ineyo ngati ophunzitsa mawu a mulungu ndaona kuti icho chabosa. Mulungu ali pa ubale ndi ife. Mulungu ndi atate wathu. Akuti Yesu amadamulandira Yesu adapasidwa mphamvu yakutchula ndani kuti mwana wa Mulungu. So pali ubale ndithu wa direct. Now ngati ubale wanu wa direct ni mulungu, ndi kuti mulungu ali kuthekera kukuyankhulani nokha direct. Mulungu kuti akuyankhuleni ni nkhani ya pemphero. Munthu akamakula kwambiri mmoyo wa pemphero amayamba kulowa m'mavumbulutso. Site kuti mulungu azikuyankhulani ngati mmene amayankhulira ndi maprofeti. Maprofeti imachita kukhala ofesi yawo kuti iwo ndi maprofeti. Mulungu akayima pagome chonchi amatani kodi mulungu amayamba kuwayankhula zinthu. Munthu akamapemphera umalowa mdziko la umalowa mu God unlocks a dimension of revelations. Akuti sisi zanani kodi ndiza Yehova koma zofumbuluka zathu. Nemfundo imene lemba ni verse Deuteronomy 29 verse ya 29. Zisisi ndiza Yehova koma zofumbuluka zathu. Njira yodalirika imene mulungu amavumbulutsira zinthu m'milatho ndikudzera m'maloto. Ndikudzera chani kodi? Onde kuti kawiri maloto amafuna kutanthauzidwa. Na so mulungu pemphero limabweretsa mavumbulutso. Pemphero limabweretsa ja? Koma tili pa uneneri pompa kwanji tisanachoke pene kuti tikambenso udindo wa pemphero pa nkhani ya uneneri. 1 Timoteyo 1 verse 18. Tikambe udindo wa pemphero mu uneneri. 1 Timoteyo 1 verse 18. 1 Timoteyo 1 verse 18. This charge I commit to you, son Timothy, according to the prophecies which went before on you. Akuti mwana wanga Timoteyo izimasolezo ndikupasa langizo ili molingana ndi mauneneri kapena maulosi amene aneneri ananena za iwe, that you by them might war a good warfare. Pamene ukumbukira mawu auneneri amenewa uzatha kumenya bwino nkhondo. Opasidwa munthu macha? Opasidwa macha? Ndena tiyang'aneni. Mauneneri ndi chida cha nkhondo ya uzimu. Munthu akalandira uneneri asakhale chiti. Asadani kodi? Asakhale chiti. Paulo akumuwuza Timoteyo kuti amenye nkhondo. Okuyisa chito chani kodi? Okuyisa chito chani kodi? Amene alani kodi? Ili ngona ngati nkhondo imene azimenya bwanji kuzera mchani? Kuzera mchani kodi? Now, ukalandira prophecy anthu ambiri pa munthu pano pali mauneneri amphamvu kwambiri. Koma vuto limene lili ndinu mukudikira kunena kuti sino lake sangochitika. Uneneri ukaulanirira umanena kuti udzipempherera kuti uchitike. Muona zimene takambe pasogolopo noti pali zinthu zina zimene Satana sambadziwa koma kakuti walandira amayamba kutani kuti uzidziwa. Do you think Satan can want you to live a happy life? Musangalale, mulandire breakthrough, mulandire so ajani. Do you know what happens? Ndikuphunzitsa ndisogolo kama nkhani ya mphamvu ya umboni. Mumadziwa kuti nthawi yonse mulungu akatichitira chinthu zimaonjezera chikhulupiriro chathu kwa mulungu. Mumadziwa? Komanso timangonda mulungu mosakale mumadziwa? Mumadziwa kuti munthu even kuzipereka ndi chikondi cha pa mulungu chimakula mulungu akachita china chake. Kodi bwanji Petro anaweza usiku wonse osakola kena kali konse. Yesu atangauza kwenye nikoka atakola nsomba anayankhula kuti ndichoke ndine ochita. Kuti maumboni ena mulungu akamapanga amafika poyeza uzimu wako kumaona kuti kumene sikuchita mulungu wakundikonda kundichitira chotere. Maumboni ndiopsa kosa amene maganizira macha. It increases faith, it grows our relationship, it makes us to measure our spirituality again. So the devil doesn't want your faith to increase. The devil doesn't want you to love God. The devil doesn't want you to measure your faith, your spirituality. So he denies us of testimony. So pemphero limathandizira kuti maonelera pamene simunalembe pemphero ni njira yopangitsa kuti maonelera akwaniritsidwe. If you receive a prophecy, you pray. Yakobo 5 verse ya 16. Confess your trespasses to one another. Yes.
and pray for one another that you may be healed. Yes, come up. When what? The effective fervent prayer of a righteous man. I believe the effective fervent prayer of the righteous man. Righteous shall be viola mphamvu. Lachingereza kuti fervent prayer. Timozeti ndema oti fervent inchichewa musada apeze kwa manangu kuti mphamvu. Now nakamba kuti tikati fervent prayer pemphero la mphamvu ili number 1 ndi pemphero limene likuchokera mu mtima. Tikati pemphero la mphamvu limene akuti fervent prayer mchizungu ndi pemphero lochokera mu mtima. Munimvetsere chinthu chimene sichikukhuza mtima wako sichikakhuze mtima wa Mulungu. Mudzipemphera mapemphero okhuzika mu mtima mwanu chizikukhuza iweyo. Mwanipesa mnabwino. Listen, mphamvu ya pemphero imasiyana. Pemphero limene munthu angopemphera opanda loti sinachokera mu mtima. Kulemera kwake mu uzimu ngati bwanji limakhala pemphero lopepuka. Kwa pemphero limene kuchokera mkati mwa mtima wa munthu kuti kukhuza zimene opemphera zozikukhuza limakhala pemphero la mphamvu kwambiri. Amen. And nthawi zina munthu akakhuzika ndi nyengo amafika posweka mtima ndi kumalira. Munaona kwete kuti munthu kupemphera mpaka wasweka mtima ndi kumalira. Nkhani imene m'Bible akukamba momveka kuno ndi ya Hana. Hana akuti anapemphera kumafika poti ndikukhesa misozi mpaka mawu ndikusasa nkumuoneka ngati kuti waledzera. Pemphero lochokera mu mtima. Amayi abambo anyamata ndasunga tikamapemphera tizipemphera pemphero loti feta kuzika tizisweka nalo pemphero. Zomapemphera mtima wathu uli kutaliza sizitithandiza. Zomapemphera maganizo athu ali kutaliza sizitithandiza. Zopemphera maganizo ali pa WhatsApp, zopemphera maganizo ali pa Facebook, uzipemphera ni zizichoka mu mtima. Pemphero zichokera mu mtima ndikuwereza chimene sitingakukhuzeni sitingakhuzeni. So pemphero la mphamvu limachokera mu mtima. Amen. It has to originate from your heart. Are you getting me? Yes. Are you getting me? Yes. That's how you should pray. And pemphero la mphamvu limanena kuti iwewe ukamapemphera uzikhala kuti moyo mwako ukukakamiza zinthu kuti zichitike. Wanipesa unokuleti uzitani kuti uzikakamiza kuti zichitike. Sindikudziwa kuti mumapemphera bwanji koma ndikuphunzitseni njira yabwino kupemphera. Munipesa mai maulidwe. Njira yabwino yopemphera ndikupemphera ndi burden. Mmayidziwa burden? Mtulo umati chipinjo. Uzikhala kuti moyo mwako modzimva kuphinjika. Amen. Now can I say something? Mumadziwa kuti umadziwa bwanji kuti chinthu chindachipemphera Mulungu achilanga chateka. Muziko la uzimu muli masaini ngati mene makhalira amarobots. Manifesta kumulete. Marobots pali makala atatu. Pali red, pali yellow, pali green. Now red muziko la uzimu ni mene mtima wako kusowa mtendere. Red. Tili mozeti. Pamene green ndio mene wewe uli mtendere kamene uli chimwemwe. Ukaza kwa moyo wako kungumva mtendere kamene ungumva chimwemwe. Pamakhala kuti pali china chake chimene chachitika mu dziko la uzimu chimene chitabweretsa umboni moyo wako. So there are sometimes you find kuti you don't know why koma you are so excited. Wangu ndi chimwemwe chodabwitsa. Wangu khala ndi chimwemwe china chake kungumva mtendere wina wake moyo mwako. Taiza mbili makhala communication. Ndi kwa amene samadzoma kuti kumaliwa ndenda azuka bwino. No, you begin kumamba kukhazikisa ambwezi koma kwa mbili. Fabali chabwino chimene chikubwera moyo mwanga. Ndikuchikhazikitsa chikhazikike. Ngati pale kapaka kalekena kufuna kuti kalekerese kuti chisabwere changu. Ndikukachosa banjira yanga ndikukhazikitsa chabwino ichi. And every time ukakauti kumva kusowa mtendere moyo mwako, there is danger coming your way. Then you should begin to pray. And ndikuze nisi, mwadzuka mkumva kusowa mtendere salani kuja. Mwaka kuti mwamva burden, simukudziwa kuti burden ndi chani. Just begin to pray in tongues. Amen. Just pray. Kwa amene simpemphera malime, just mukakauti mukusowa mtendere, yamana pemphero wankhondo basi. Ndikuphwasula ndikuona ngati ndikukwesa. Ndikuzula chilichonse chepacho. Munthu mudzipemphera kufira kuti chimene chikudesa ndikhawacho chakuchokani. Ngati sichina kuchoka ndikamanena kuti pemphera mpaka 6 hours sikuti wapemphera kuti wafane pemphera 6 hours sakubisireni. Timakhala kuti wapemphera koma mmene wapempheramo timamvabe kuti ngakhale ndikupemphera ndikumva kuti sinalandire breakthrough ndikumvabe kuti ndikulemedwa ndine sindingamanene ame ndikudziwa kuti sina masuke mtimamo. So you just keep on praying, kunali evangelist wina anachoka ku Europe ngati kusali ku America anabwera kuno ku Africa kuzalalikira. Are you getting it? Ali kuno kuzalalikira ku Africa kuno anapeza kuti evangelist uja analumidwa ndi njoka yaululu kwambiri. Ani njoka imene ikakuluma umafa basi.
kwawo kudziko la kwawo kunapeza kuti intercessor wina anangoyamba kusowa mtendere, kungolandira chibadi kuti angosowa mtendere. Anayamba kupembedzera, anapemphera munthu apa ntiyuka ndi 7 hours akumupemphera, 9 hours akumupemphera. Ali njoka imeneyo imalika kuluma within 7 hours umene lokhalira wangalira. Ndipo anthu ankawerengera kuti evangelist uyu wabwera osatukira kumoyo kuchoka kwawo amaona ngati kukoza sewera watana ameneyi apita timwika. Nanthu anayamba kudikira 2 hours, 3 hours, 5 hours, 7 hours. Kena kwa munthu uchi anapeza kuna kuti ali bwino mpaka kukhala bwino. Anthu ati uyu tadabwa njoka ikamuluma munthu amafa. Atabwera kwanu wakamba nkhanicha kuti inalumbidwa ndi njoka zinakhala muti akuti ndiakuti njoka imene ikamuluma munthu amakhala for 7. Then one of the intercessors kuti inakuluma liti siku lakuti nthawi zanji akuti I now understand. Tenge mulalumbidwa ndi njokayo ine kuno namba kusowa mtendere ndipo namba kupemphera malilime mpaka 7 hours. Kuti I was covering 7 hours imene matenga munthu kuti afere ndani kuti ndi njoka imene. So it was 7 hours of neutralizing the poison. Are you getting? Yes. So munthu apemphere mpaka bwade ndani kuti mpaka andrecha kuti mtendere. Mtendere umatanthauza kuti chinthu chijesopano chafika chilo masoka Mulungu. Chinthu china ndi chimwemwe. Taizina ukamapemphera ukazama kuti chimwemwe chakubvira it shows kuna kuti izateka. And ukamuramba kulandira mtendere ndi chimwemwe basi amani kutokoza pali sizopembedzera meko. Nanga kuti ukalandira ndi chimwemwe yambona kuti kutokoza pali beso zopembedzera. Koma ndimafuna ndikuuze ni zinthu izi. Kunena kuti pamene kupemphera mapemphero amene kuti akhale opitirira kufikira chimene ufuna chitachitika. Kunja kuno kulanthu aulesi. Maulesi sakuthandiza. Machitidwe atumwi chapter number 12 verse 5. Inali nthawi yomweyi ndiyambira kwa. Inali nthawi yomweyi imene mfumu Herod anamanga ena amumpingo ndi cholinga choti awazunze. Iye analamula kuti Yakobo m'bale wake Yohane aphedwe ndi lupanga. So Yakobo m'bale wake Yohane anaphedwa ndi Herode. Ataona kuti zimene zidakondweresa Ayuda, anaonjezera ndi kugwira Petro. So amupha ndani kodi? Yakobo m'bale wake wa Yohane. Ndi Ayuda anasangalala kwambiri Yakobo ataphedwa. Ndifuna kuti Ayuda asangalala kuti Yakobo waphedwa, nayenso Herode anakomedwa. Akuti zafika pa tikagwireso ndani kodi? Petro, nayenso timuphe. Nde mpingo unaona kuti ngati waphedwapo Yakobo, Petro adali kodi aphedwanso. Na munimvese Petro ndi amene Yesu Kristo anamusiyira mpingo pena kupita kumwamba. Kuti mpingo utsogoleni ndani kodi? Ndiwe. Kwa ife akatolika ngati madziwa kuti papa woyamba anali Petro. Sio choka. Chifukwa mpingo woyera unasiyidwa m'manja mwa ndani kodi? Mwa Petro. Amen. Now, adasiya mpingo cha m'manja mwa Petro, nde Petro ngalala aphedwenso pa nthawi iyi mistake iku. Ataona kuti zimene zidakondweresa Ayuda anaonjezera ndi kugwiranso Petro. Izi zinachitika pa nthawi ya chikondwerero cha buledi opanda yeast. So nthawi ya chikondwerero aphenso Petro. Atamugwira Petro anamutsekera mndende nampereka kwa magulu anayi asilikali kuti amuyang'anire. Gulu lonse linali ndi asilikali anayi. So anampereka, atamugwira Petro anamusekera mndende namupereka magulu asilikali kuti amuyang'anire. So asilikali magulu yana na Petro. Gulu lonse linali ndi asilikali anayi. Herode anafuna kumuzenga mlandu pamaso pa anthu onse chikondwerero cha Pasika chitapita. Amafuna azamuyitane amuzenge mlandu, akamuzenga mlandu akamuphera anthu asangalale. Ngati pali wena amene akukonzekera kuti china chake chikuchitikireni koma asangalale sizitheka. Ngati pali ena amene akudikira kuti china chake chilafike kuti asangalale koma azingodikira mpaka kalekale. Amen. Kotero Petro anasungidwa mndende koma mpingo unapemphera kolimba kwa Mulungu. Mwaona imeneyo? So pano Petro anamusunga mndende, mpingo unayamba kupemphera mpingo unapemphera kolimba kwa Mulungu. Pali mapemphero ena timapemphera tikudziwa kuti ngati sindipemphera apapa yalakwa. Ninayankhula kunena kuti pali nyengo zina zimene ndalama simasowa. Imasowa ndi pemphero lokha. Muzakumana ni nyengo imene ndalama singasowe, ndalama imafika polephera. And whenever you come to that level, there is only one thing chimene chingakupulumutsa ndi makhala chani kodi?
Nyengo hiyo na kunalibepo solution ili yonse imene idakatha kuchokera kwina kuli konse kopatulapo chali kuti pemphero. Mpingo dambo pemphera zolimba. Tikati mpingo ndekuti akhristu osankhira imeneyo anawuzana makosana tipemphere. Now mpingo ngati umapemphera ndoto madziwa mphamvu yacha? Umadziwa mphamvu yacha? Pemphero limanani kuti limagwira. Pemphero limagwira. Do you know kusapemphera kwina kunchifo yenda kuti sitimalidziwa mphamvu yacha kuti mundiyangane munimvetsere. Moyo mwanu musayambe kupanga china chilichonse cha serious opanda chani kuti musadzayambe kupanga chilichonse cha serious opanda pemphero. And let me tell you this, mukaona kuti stepe mukutenga india serious kwambiri mulowe mu 3 days dry fasting. And mukawa 3 days dry fasting ngati mungate sow a seed mudzale sobeyo yanu bile, because you are about to do something big. Amen. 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 Mulowe mpemphero futi. And mumadziwa kuti nthawi zonse ndikamapemphera kumakhala mizimu imene imadzuka motsutsana ndi mayambo athu. Ndipo ndikuonesa ndimene imafokesa anthu ambiri pemphero. Upeza kuti kupemphera koma ngati kuomba khoma. Pamakhala mizimu special assigned to fight our answers. Amen. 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 So akuti chani? Kotero Petro anasukira mndende kwa mpingo unapemphera kulimba kwa Mulungu. Usiku woti mmawa mwake Herodi akumuzenga mlandu, Petro amagona pakati pa asilikali awiri, atamangidwa maonyolo awiri. Ndiponso alonda atayima pakhomo. Mwadzidzidzi mngelo wa Ambuye. Ledu mwadzidzidzi. Samembekezeraso. Ayina Petro anaona kuti imafika level yake imene madzoni kuti ineyo sindikulapa danso before ndife mbilo mwamba. Ndisundiswa mopa chilichonse. Amasoni ukhala ni moyo ndi utumiki. Akafa abilo mwamba ukavuma. Basi pakati pa alonda ine kuna niyo simucha mvesesi. Amwene uli mavuto koma kumagona, it means you have got faith. Because kawiri mavuto akalibe sitima ndani kodi? Kugona kumaonetsa mtendera aba. Kugona pali mavuto ena ndisagona. Yes. Do you know kuti mavuto kamaganisira makula kwambiri? Yes. Mavuto kulibe kwa mavuto amene amatatu kuaganisira kwambiri. And even amene amene has power, chifukwa kuti samaganizira yangu kwa maganizira changu kodi? Pali zinthu zina ukapemphera uona kuti zikukuvuta. Meet someone. Talk to someone. Whenever someone let wapemphera sina kwile, find someone to talk to. Talk to a pastor or talk to somebody older than you. No matter what the circumstance you are going through is, we are going to come out. It might take days, it might take weeks, it might take years, but every problem has an expiry. Mavuto achama fika po giver. Yes. Now some manifesto tunaesesa kumatatopa. Ngati Bible linakamba kuti Mulungu amachititsa. And listen to me. Musamayangane kwambiri amene zida avuta ali munyengo ngati yomwe. Ati koma tuzikatere ena kana kadula mwendo iyayi. Bible kuti chani? Are you getting me? Yes. Musamayangane kwambiri zaina yake musiyangane yene Bible kunena. Yes. Are you getting me? So just stand on the word of God. Ambuye ngada kuti isimatere ineyo I'll pray. Mawiki kupapita. Miezi kupapita. And I tell you, akuti siku limodzi la chimwemwe limaposa 1000 years of sorrow. Amen. Inu, ndine ngati? Akuti siku lingati what? Munthu amata kuvutika. Likafika siku, ndipo ndimanena izi, likafika siku la chimwemwe, palibe zola nthakugwira. Family omavutika yoko nalibeko. Mavuto achakuma challenge. Petro atapita kumene nyumba chimene mpingo udali. Akuti Petro atagogoda. Anthu ndikati muchakupembera. La hamutaye, hamusiye. Petro afika. Anthu ati hamusiye. Ndeka mwana kasika na road. Kana pito kaona kasika amayi. Kapito kaona pachapa chakaroda kaona kuti ndipita. Kana tamako kauza anthu. Inu pita ndikumpembedzera kuti amusiyeyo. Ali panja hapa ndipo anamuzoti yayi amene ni ngero wake. Je, hamusiye. Ndikunenera. Yakobo likabwera. Bona ngati mukulota.
Ona ngati mkulota. Asema kulubira. Amene yo yayi okwera isiye yayi samene. Amusiye ayibira nalo. Koma chidapangisa kuti Peter amusiye ni mapemphero opitirira. Yankole chinthu mapemphero omangopemphera osasiya kupemphera. Amapanga zinthu zitatu izi. Number 1 mapemphero amenewo amamasula utumiki wa ngelo. Taona kuti ngelo watsika ifo ndi mpingo umurani kodi. Kuchira kubali zina zake zanu zinayima pena pake bafunikira ngelo. Namuzira bafunika ngelo ka. Akagwedeze pena pake kuti sina. Alimo maziwa, I will teach you about angels. Koma maziwa angelo amagwira ntchito ndi maganizo anthu. And angelo akayamba kuyankhula munthu uchama mva ngati angoganiza. I'm telling you the truth. Kuchira pakwena papite ngelo wina wake akamyankhule munthu wina wake kuti akukumbukireni inu. Amen. Manje pachicho changacho. Pafunika ngelo apite ndi tukudana kuti akukumbukireni. Amen. Osasiye namuzire bali sidi kusiya izi. Zaulesi bano bali. Number 2 mapemphero omangopemphera osasiya amatsitsa mphamvu yaikulu ya Mulungu. Amatani kuti amatsitsa mphamvu yaikulu ya Mulungu. Number 3 mapemphero omangopemphera osasiya amabweresa mavumbulutso. Fabali zinthu zina zake zimene zidalakwika zimene umanena kuti Mulungu akuonetsere kuti padala kuyande patipo njalo. And every time Mulungu akupasa vumbulutso akupasa yankho. Anakuliza Mulungu akupasa vumbulutso akupasa yankho. So mapemphero omangopemphera amabweresa angelo. Abweresa mphamvu ya Mulungu imasulidwe amabweresa kandi kuti amabweretsa mavumbulutso. Amen. Now tikamapemphera timasusana ndi mphamvu zitatu izi ndikumaliza. Pomaliza ndo amene. Upemphero timatsutsana ndi zifuniro za anthu. Tilimozeti? Sometimes timakayefedi kupemphera koma wina wake wa mumtima mwake wachimanga kale kuti sangathandize. Yes. Nde munthu amene wachimanga kuti sangathandize ni munthu amene akuyenda kuti iyeyo athandize. Mulungu akamayankha pemphero amagwiritsa ntchito anthu. Pali njira zambiri zimene Mulungu amayankhira mapemphero koma njira imodzi yogwiritsidwa chani kuti anthu. Makamaka makapemphera pemphero limene likuyenda kuti munthu apange chiganizo mwachisanzo. Tiyerekeze kuti mufuna school fees yochokera kwa amalume anu. Zitengera kuti amalume anuwo achite kufuna mtima mwawo funa ndalama zinthu zawo si zanu. Tilimozeti? Ndalama si zawo. Ndisatu ngati kuti akupasira kwenda kulana kuti akwenda kufuna. Nesikozo kakuti wajalimbisa mtima kuzoa kuti ndalama linazo iweyo kwenda wakulipira fees koma koza kumbisa mtima kuti amene usapita ku school. Koma pemphero ndilopya kuka pemphero limakatha kuswa mitima ya wanthu. Ndanakuja pemphero limakatha kuswa mitima ya kukapangisa anthu ayambe kufuna iwo kungodapo kuti all of the sudden nanguyamba kufuna nthandiza uche kusikuti angofuna unali wina wake amangota kuli mali chifuno chatani kuti cha munthu. So pena amene amatilemba ntchito efesa angelo kumwamba amalemba ntchito ndi mabwana dziko lapansi. Tilimozeti ndi mabwana aja umathiwa ukasiya kalata yako ndakayiona kalata ija iwona amene amapanga chiganizo kuti timulembe lesa mulembe kumakhala ina ake amene amapanga ziganizo kwina kulikonse. So you have to pray kuti chifuniro cha Mulungu china chilichonse chimene chikuyima motsutsana ndi yankho langa chifuniro chimene chiswedwe mukuphunzirawo. Tikamati munthu akupanga kupembedzera akuti muna muimve verse Afilipo 4 verse 6 musalere nkhawa konse komatu mzonse ndi pemphero ndi pembedzero pamodzi ndi chiyamiko zopempha zanu zidziwike kwa Mulungu. Akuti ndi pemphero ndi chani kodi pembedzero. Na munimvesere munthu amati akapemphera Mulungu amayankha liti lero kapena mawa. Marko 11 verse 24 mukapemphera mukhulupirire kuti mwata litiro akuti ndipo mudzakhala nazo kulandira nkwacha mukhala nazo nkwacha kwatsikulira. Ndiye munimvetsetse munthu amati akalandira yankho lake munimvetsere kuti walandira yankho lake. For you to understand yankho limene mumaliona physically limakhala ndi spiritual value. Kuti chimene chachitika kudziko la uzimu lathu chimachokera kuzimu. Chifukwa dziko lathu lili mizu yake ndiyani kwa dziko laja? Dziko lathu mizu yake ndi muziko laja? Ndiye chinthu chimayamba kucheka kutiko? Ma transaction amadaliso amachitika mutimo? Ndiye madaliso chakachitika mu uzimu tena kama muoneka kutiko? Are you getting me? Now, chimachitika ndichi. Mulungu akatipasa chinthu ichi kuti atiyankha spiritual.
In the same realms of the spirit, mumakhala mizimu imene imaleperesa chinthu chakuti oneke mdziko lathu. Now, number one, akozokhala kuti mulungu atakuyankha koma yankho lako lipena lidzere mwa munthu. Nde munthu uja iye sakufuna kuti akupatse chimene mulungu wakupatsa kale. Do you know kuti kalikonse kali pa dziko lapansi kankamunthu? Mulungu anayankhula mwa challenge m'buku la Hagai 2 akuti silver ndi gold wanga atero Yehova. So number one means ndizifuniro za anthu. Number 2 zimakhala mphamvu za dziko la mulungu. Makumbukira Daniel 10 verse 12. Daniel adapemphera mulungu anamuyaka tsiku lomwelo. Anamuyaka tsiku lomwelo. Nani verse amene soneke m'buku la Daniel. Daniel adapemphera mulungu anamuyaka tsiku lomwelo. Daniel 10:12. Ati koma akuti ufumu wa Peresi. Akuti mmene ngelo Gabriel amabwera anagwidwa mu dziko la uzimu ndi ufumu wa Peresi. Nde mulungu anamuyaka tsiku lomwelo Daniel. Koma yankho lake linabwera patapata masiku angati 21. Chifukwa chani? Amena kuti azingopemphera pakazidani kuti zichitike zimene amafunanso. So kupitiriza kumapemphera kwa Daniel kumangopemphera for 20 days. Zinapangisa mulungu kuti asuse Mikaeli amene akalimbana ndi ufumu wa Peresi kuti Gabriel amasulidwe azasiye yankho angati kuti Daniel. Kandi imene Daniel 10 ukaiwerenge. So pali mizimu yoyipa imene imagwira pemphero lako. Ndakamani ndipemphero pamodzi ndipembedzero. Timayamba kupembedzero timagwasula mizimu yenu kuti yoyipa. Tiwagwasula zifuno za anthu. Amen. Ali nthawi zina chilengedwe chimatokhala chotchinga kuyankho lako. Nandakuti kuti chilengedwe chimatokhala chotchinga kuyankho lako. Ndimalize. Ukamapemphera anthu ena sungapemphere kuno munthu ngati nyengo yake sikukuza. Ngati zimene munthu wakuuza sizikukuza mtima. Panganizira musapemphere. Because ndinalo khalopanda chi. Every time Yesu Kristo akafuna pemphera anthu amakuzika kale. Matthew 14:14. Akuti Yesu atafika kuntunda ndikuona gulu lalikulu la anthu. Iye anamva nawo chifundo ndipo anachirisa odwala aja. Yesu akayamba kumva chani kuti chifundo. Azibusa ndatumika Mulungu, mfano kuze ndichisisi. Azibusa ndatumika Mulungu mulive. Kudzodza kumapanga flow through emotions. Anointing flows through emotions. If you are emotional about something which akukuza, you are touched, it's easy to release the anointing of God. And it's very difficult to release it. Mukumbukira somana kamba maya kagrola kichirongoni. Maya kagrola nani kuti mena abusa Mtira amampemphera mwana wanga glore. Amakhala ngati kuti akupemphera mwana wanga. You see? Because I was so emotional about it. I pulled out myself. I prayed with my heart. I wasn't happy to see glory being mad. I wouldn't take it. For what reason? A young, beautiful girl, she's at university, having a result. Why would I be happy about it? So I had to be emotional, I had to pull myself until the anointing of God came out. I think it's 4 weeks ago, 3 weeks ago, I was praying for people here. Whilst I was praying for people, and I began to cry. 3 quarters and that day, and I knew because and I knew today praying for people would be an ideal. I began to pray for people, and my heart was just broken, and I began to cry, and I prayed for people, and I knew it is done. Because when you pray, pamene wakuzika zinthu cheka. Yesu Kristu anakuzika ndi anthu awo mpaka anamva chisoni kudani kuti wamindira kuti anthu machiritso awo. Amen. Amen. Are you blessed today? Yes. Rise up on your feet somebody.